Ara ya chamoro kudapezeka kuti adadzachizungulira nawo moto uja kuzunguza pamene padalime dera ndizunguza padalime kudapezeka kuti murango dadzazungulira basi dadzazindikira kuti ndili kwina kwake kunkhalango kumitengo ndikuti mbali mwasewu mujararani tachokamo napeza kuti ndavula idali ndi ndalama ione 2100 100 wachidali masifire kwa jawiri ifoni yanga idapeza kuti agwa pasi idapeza kuti nezovala zanga nzorani zovula. Musiripati sabata ino tikupatseni nkhani ya mnyamata wina wa Bulilongwe yomwe akuti wasilaniki wina anamusowetsa ndipo anakatulukira ku nkhalango yomwe sakuidziwa. Dzina langa ndi Ellen Kabisa nkhani pomwepo. Ine dzina langa ndine Ismail Faisoni ndimakhala kuno kunkoma kutuma mudzi mwa Malezi Bulilongwe. Nkhani yake ndionena kuti ineyo ndidavutika ndadzanyamuka ndafusa ganyu mtauni. Ndende nyamuka chonse chakuti ali mkulu wanga amene amagwira ntchito ku area 3 ndikuti apeza kuti adandilumikizitsa ndi bwana wina wake nditafika ku area 3 kuja ukapeza kuti ndayimba foni pafupi malendo 20 koma bwana Josa ndiyankha ndetse pano kena kano ndaroba ndadzanyamuka pa ulendo kuti akombe ndingopondaponda ku area 1 kundione kuti ndi nkorani ndidawoloka ulipeza kuti ndidayenda ndidapotoloka tsopano ndatoloka so mtsinje uja wa Lilongwe uja. Ndafika pa depot paja ya kudenya kuli kuni apo ndikudapezeka zone kuti chapaleba office apo ndikudapezeka zone kuti pada ndipeza ampingo wa mboni za Yehova adandipatsa kathilavi ndalenga kathilavi kaja alali kulembe dulina kuti kodi chifaya yani mulungu amalola kuti tizivutika ndine ndawapatsa mafunso ndikara kodi kamene kakara nthauza chani ndiyodani kuti amene pasengathe kuyankhani kena kalikonse koma inu mukanguwerenga kathilavi kabwinobwino mukakavetsetse ngati nchoche ndikuti lili ndi msonkhano ndikabwere ku msonkhanowo adalipo anthu 4 azimayi awiri azibamboso awiri ndezi lero paja wadapita adadzandipeza nyamara wina wake ine nthene ndalowa pa Facebook phone yanga adadzaliwawa ine nkuli wawa ndiyese angatikazori kuno ndi town sidamankhula kena kalikonse akuti koda akulu inu mumakhala kuti ndena ara amakhala konkuno ku area 3 kuno ndena mufunsa ndi umakhala kuti amakhala kuti ine ku 24 ndadandifunsa funso lakuti kodi chali cheri devil umaiziwa ndena adzara asindiziwa koma dzina la devil la Satana akuti koma ngonena kuti mpingo umenewo kuno kulipo nde adati koma mpingo wa devil kuno kulipo ndena mpingo wa devil ulipo akuti nekuti akumameza za Satana nde basi ndimasolesa foni ija ndikudapeza kuti mbali ina amaimba za mulungu adalwa muchali chena. Zanena kuti kumabe ndafuna ndikufotokozera nena kuti iweyo kale unkafuna ralo wa Sataniki ukhala kumudzi wa Madenga ndiye tsopano amene jasungapemphera unkamwa mowa unkapanga zibwezi ndiye kuti ali wathu kale koma lero lino peza tambupemphero tambukhulupirira mulungu usarani kujoka funo jaurani wa upeza pamene munthu ameneyo ankayankhula zimenezi munthu ameneyo mumadziwana naye kulali koyamba kumana naye mwina anthu ameneyo munthu ameneyi maonekedwe yake amaoneka motani komanso anavala zotani munthu ameneyu sadavala zovala zabwino kwenikweni komanso ankaoneka woruwa ndiye ankafotokoza kuti ndabwera woruwa osavala zovala zabwino ngati mene iweyo ulili chifukwa ndiye munthu osauka iweyo ndine nkoyamba kumana koma iwe ndikudziwa ndinako ndiwe Ismail Faisoni ndipo makhala ngoma
kumakhala kwa chimbalanga kumusi kutuma uko then kala kuti ndidziwa bwanji akurayiga ife limaunika pena palivose then kanena kurayi ineyo ngonena kuti zina lidi limeneli ndipo ndimakhala kuti kutuma kumene unenako akuti muse mukilali kwa madenga mujati makudziwa iwe kuti umakhala kwa madenga unkafuna usaraniki kuracho kumene kudapira kumudzi wanu kutuma ndipo daka ndikupemphera ndi ankanena zoti iwe undichedwetsa iwe yamvomera ugene nawo jani ugene nawo usaraniki chabwino mwina atinafike kumeneko mafotokozana kuti munthu ameneyu ankafotokoza kunena kuti inuyo kalekalelo munkafuna mutalo wana usaraniki kumenewu komanso munkamwasomowa mwina zimene anakufotokozeranizi ndizoona kunena kuti inuyo usaraniki munkaufuna komanso mwawo munkaumwadi nezo ndizoona ndipo ndikafuna denda la usaraniki ndinkati kwa joro mphayo ndifuta ndilo usaraniki de para lero bachi kudapezeka zonena kuti dada kuti wewe kumene umakhala ndimakudziwa komanso azibale ako onse ali kuwasungu kuja mama ndiye ngonena kuti wewe ndafuna ndikuze kuti kungathawe bwanji koma tikazokupeza komanso tidabwera ku nyumba kwanu ndi mzanga usiku ndiye zatopena kuti iwe unkapemphera unkati Jesus ife dagwa basi mkuthawa tidafuna tilolepa kuona koma idalephera urani ukupeza ndiye ifakira kupeza jani masombi nyalero lino unena kuti wewe ujoinana jani usaraniki ngati mkutana pano tani kitani ndiye lero kati ndamuza kuti komabe ase ineyo poba meneyo pano pandambukhulupirira Mulungu siningachite zimenezozo dadapezeka zone kuti adadzarusa chithumwa chake mtrauza adabva trauza la boromu ndiye mkatimu ndalise trauza lina adadzatenga kachithumwa basi kachithumwa kaja adatenga glycerin wobodekera nkuthira manja mukufikisa nkugwira chithumwa kaja basi nkurola borolo ayiro borolo lija badadzaka moro kudzandizunguza nawo moro uja arayatsa moro kudapezeka zone adadzandizungulira nawo moro uja kuzunguza pamene padalinepo ndeyara ndizunguza pamene padalinepo kudapezeka ine muro wangu udadzazungulira basi dadzazindikira kuti ndili kwina kwake kunkhalango kumitengo ndikuti mbali mwasewu mujararani tachokamo ndiye kumene kuja adadzanena kuti iweyo ulemera kwambiri kwanu kuja wolemera zedi koma osewa ndi wana kwa iweyo kwaja mphatso zimene Mulungu adakupatsa ndiye pali panopo ngoti ulemera kwambiri kodi udamudziwa bishop atachifuta fuso lero ndendara ine bishop sindimudziwayo akuti amene ujayi ngolemera amapanga za Mulungu koma kwinako amachita za usaraniki ndiye iweyo ukhala ndi mphamvu zopambana ndani bishop ndena ndanena kuti akuti nenda linda lwa saraniki kufa ndidzafa dadari udzafa ifori Mulungu adanena kuti muvunzarani udzafabe ndena jara akumabe ine palibe chimene ndingarani ndingalole saraniki ifa yonena kuti amene ndimakapeza kama ndiwanira kumitengo kumene munapitako munapita dera lake liti komanso kuchokera kumene pamene unakhalapo kukafika kumitengo kumayendedwe ake kanali otani ndidangozindikira kuti ndili kumitengoko ndidangodabwera languta ndizunguza moro dangozindikira ndi kumirengo kunkhalangoko kakoka udalibeso wina aliyese lalipo nthawi iliyokha njira yake yopita ngati kwa chisapo kumazeleku kuli chalichi ya ujene ya TWR ndidalowera ngati ke kumanja kwakeko pano paupitako mitengo sindiona pano kapitako ndadzadutsa konthamene ndimapita kuchigili mitengo sindayione ngetidafika kumene kuja udapezeka zonena kuti akuti iweyoru wafikira ku area 3 zeri nambala zasezo ruzidziwa komanso undikeyetsa pano panducheza ndiwe mukunoku ndiyeza so ndiwina kujani ku 47 ndeyo enda bwera mopayika pano paifa yonena kuti iweyo ndiwe mphawi ndendafuna kuti ndibwereso ngati mwa umphawi koma pano pa iwelero lino ulowa saraniki ngati mene ukafunira kale komanso iwe Mulungu adakupatsa mphatso zonena kuti ndikakapempherera munthu wodwala akachititsidwa nthawi yomweyo ali niyende kuti akandipatsa mphamvu zonena kuti ndizipatsa matenda wanthu ndiye wanthu aja ndizikapempherera nkumachira mwina amafotokoza kunena kuti matenda amene wanthu mudzapatsa motani ankanena kuti ali anthu andizikapatsa matenda nkakangofuna kuti neyo mwina dzanja langa ndapanga mbali teze ngati kama ndikummawa ndikuti anthu onse kummawako ndikuti zifuwa zizikawapwereka komanso ndikuti ndikagona ndi azimayi izapatsira matenda andi ankanena kuti anthu ajakalero pache sanga ine ndine munthu wokhulupirira mawu a Mulungu ndikuti tsopano kuzenzena kuti ndikapita kuchalichi wathu anthu amene ajawo azikabwera nkumadzapempherera ndi ndikapempherera zikachira ndaziona ngati ndine wamphamvu pamene ngonena kuti matenda awo njanga omwe ndiye ndanena kuti pamene popo ine sindingakwanitse fama kukhulupirira Mulungu kaleti ndikafuna dosarani koma pasingakwanitse fana kukhulupirira Mulungu amafotokoza kunena kuti azimayi mwakaziro mwagona nawo mudzapatsira matenda ake amati mudzapatsira otani matenda ake anji akale ndizapatsira matenda ya AIDS
komanso chindoko chizonono ankati lufotokoza wazi da ankane naonena kuti pali pano pa iweyo wena ukagone ndi ndani ndi kwini pasi pa nyanja kuti zako zirani ziyere chifukwa chonena kuti azizako amafunafuna koma amalephera koma popeza iweyo ndi mphamvu zako zimene mulungu adakupatsa iweyo ngonena kuti ulemera kwambiri kupambana wena aliwonse ndenda amuzonena kuti koma peneyo pali panopa zachuma sindili nazo bize koma ineyo kamene kamamaza kapeza kamandirani kamandikwanira adadzanena kuti koma iweyo urani kutichedyetsa adadzangu ndizunguzaso ndi kazimukonkaja kachene kachuma kache ndikudapezeka zonena kuti ndapeze kuti ndavula idali ndi ndalama iwona 2100 100 wachidali masifire kwa jawiri ndi foni yanga idapeza kuti agwa pasi idapeza kuti nezovala zanga nzorani zovula ndi adadzalemba pasiba kuti Ismaelo you rani music tena muza kuti kumabe ineyo ayi ndi kumapeza kuti akamala nkula chimene ine ndimapemphera ndi amanena kuti utichedyetsa pemphero lakoli mupangitsa kuti feyo moyo wathu kale wosweka chimene kumapemphera mumtima iye amarani amathawa ikudapezeka zonena kuti patatero paja kudadzaka moro kunkhango kuja chimoro yotizungulira kwambiri iraya chimoro chadati kuona uyakira moromo nendimariye akuti lero lino ukankhaonena kuti akana ekuti ufera konkuno ndenda amuuza kuti koma ine munzina life zirani sizicheka ndipo sindingafe ayi Ismael timafanira dziwa kunena kuti wafotokoza kuti uzinapezeka kunena kuti unapezeka kuti avula kuti upezeke povula apa anakuvula ndani kapena zinakhala bwanji chabwino chithumwa chimenechi chaching'ono tikazilengera ngati menechi lili chala chakumwendo adachinjata mkasalu kofila chithumwa chimenechi chidali chofanana kula kwake ngati mene chilile chala chakumwendo chachikuluchi ikudapezeka zonena kuti atatero paja idapeza kuti ndarani yavula ndipo kuvula kwake sindazivula ndekhaye koma dangu dapo kuti ndinorani ndinovula ndipo ndanyonyomalira foniyo ndi ndalama zija ndi adanena kuti iweyo kumene unafikira ngati kuyadya free mumadya sima ndipo munaphika sima ndipo munasiya ufa mwika pa mgolo wina wake ndiye chimene chichitika nchonena kuti iweyo ukachoka pano nkupita kumene koko ndikuti ukapeza ukagwire chani pabuja ndikuti ukapeza kuti ukanene kuti ndalama imene watenga tevo ibwezeredwe ndiwe ukakalera ukapeza kuti ukakhala chani mamiliyoni ndiye ndamuza kuti akumapeni yesi ndingachire zimenezo ayi ndikuti adapezeka zonena kuti adadzandikira pamphumi amati ndikubatiza iweyo mdzina la devo ndiyenanena kuti akumapeni ndabatizidwa kale mu dzina la Yesu Khristu chithumwa ake chidali chofira adakakuta nkasalu kofira mambuyo mudatu kasalu amaliza chishango ndi adakakuta ndi salu imeneyo kasalu chishango kamene koko kofira koma kula kwake idali ngati chala cha kumwendo chachikulu koma ankanena zonena kuti pamene idanyonyomalapo pachiupemphera kumene apemphera inepo ankanena kuti timafuna tilowe pasipa kuti kafike pasi pa nyanja koma ndi kwini pasi pa nyanja ankanena kuti ali kwiniyo ali ndi tsitsi litalitali kwambiri ndi limene anthu amapangira madiredi oti munthu wa madiredi ankanena kuti upatsana naye moni umakhotapereka painti imodzi ya magazi ndimaye ndikapemphera amapeza kuti amanyamuka nkugwera poteropo ndi amati undibwereka kwambiri ndi pamene adadzandigwira pamphumipo ndinkati iye ankanena zoti ndikubatiza mu dzina la ndani la devo ndeti nkati ineyo koma ndabatizidwa kale mu dzina la Yesu Khristu ndakuti kodi iweyo munthu amati akubatiza ndi umudzi waro ndi wamphamvu kwambiri amene ujayi kukhuzana ndi mamulungu ndiye ndinkanena kuti iwe ndafuna ndikufotokozere lero lino ngofuna kutalapa chifukwa chimene uchitazi ndionena kuti ufuna utembenuze wanthu ndi adanena kuti iwe usade nkhawa baibulo lija silimalenga lomwe lija ndipo iweyo pamene mukapezeka zonena kuti mukanjoya ngati kwa Yesu Khristu pa nthawi yachiweruziro tilende kuti anthu osarana jelekezi ozatenthedwa ayi mujamatozatenthaje muja ndiboza ozikanjoyaso poteropo ori lero lino kangulovomera ndikuti ngonena kuti ukatenga ukazi wako komasati upatsa galimoto komasati upatsa nyumba ndionena kuti mwina ya mabiliyoni imene uzigonamo iweyo mutsiku la lero lino komanso ngakhale ukazi ako lero lino ndikulodzera anozanjiyatidwa machileti ndendamuze kuti akumapene nyumba ya udzima ndikwanira imene marani mmagonamo ndamufotokozera chonchi ndi umati kumeneko kunali moto umenewu mukuti unakuzungulirani moto umenewu umachokera kuti anauyatsa ndani moto umenewu amene adauyatsa adaliyeyo adanguoloza ngati mozungulira edi amakhangati kuti amazungulira ineyo ndi adanguti atazungulira amaloza moto gedadzayaka kungoti pu ndiye udapeza kuti pokha padalifepo moropo padalibe koma timangoona mbalimu tikazili ngati uchoka pamene alinepo tikazikhala ngati 2 meters koma ife pamenepo silimarani silimasa mayakidwe a moto amenewa mungasiyanise bwanji ndi moto umene mmaona kuyaka kankhalango zina kaya kunyumba moto umenewu mungausiyanise bwanji ndi mmene munaona kumeneko moto umene usiyanisa kwake ngonena kuti wowo umayaka ngati mene umayakira kuti mwina mwayatsa chile koma mtundu wake
umaoneka ngati wogirinigirini komanso umasintha umasika pena ngati moro weniweni pena umasika girini pena umasika ngati kuti mene tikazili ngati wairi ngati mujama kazi munthu yatharoji koma moro urani uyaka zimachitika choncho komanso zilali zinthu zochititsa mantha kwambiri kufikira ponena kuti ankanenazo kuti mu tsiku la lero ngati Yesu lonawo musarani lero lino urani ukufa ndedabwera maso ndi masomphenya lero lino kuti iwe ndi ife lani lero tithani ndipo lero lino iweyo ulowa pavute pasavute adandiuza choncho ichabwino ndino mwina moto umenewu thupi mwanu komakhazi kuyaka mmamva bwanji koma kufikira thupi mwanu kapena zimakhala bwanji ine moto pa nthawi imene umayaka moyo wanga sumandifira kuti umanditenthayi koma moyo wanga umakhangati kuti uthamangira kuti ndilowede chani kusaranikiwa kuti ine ndikhale ndi magalimoto ndilemere koma kumapezeka zonena kuti mumtimamu ndikakumbukira imfa ya Yesu imene adakhomekera pa mtanda ndi pa tsiku limene ndimabatizika kumapezeka kuti ndimakamizidwa adone kuti ndisalowe chani usaranikiwa kufikira kuti so maganizo anga ndidakuchitira netu koma ndikalowa usaranikiwa ndikuti ndilemera ndipambana onse kuti wakwachimbalanga kuti koma chifukwa chonena kuti ndimaganizira kuti ababe Yesu Khristu adakhomedwa pa mtanda chifukwa cha ine pafunika netu kumene ndisarani ndisalole kuti ndilowe usaraniki ora ndizivutikabe ngati Mulungu amadalitsa zandidalitsabe anakuwuza nina kuti kwanu mwasiya ufa pamalo pena ndi amati mukafika umenewo ndalama zikabwera amati ndalama zimene zikabwera motani komanso zikakhala zochuluka bwanji ankanena zene kuti ndikakagwira ufawo ndikanene kuti Satanism Illuminati ndalama zimene adatenga devil zibwere kwa ine ankanena kuti zikakatero ndikuti kwabwera ndalama zambirimbiri ankati mabiliyoni mwini wakeyo ndiye mabiliyoni amenewo ndikagula chani magalimoto ndikuti ndikagula chani manyumba ndikuti ndizimene zipangitse kunena kuti ineyo ndikhale munthu wachita bwino kwambiri ndiye ndidamufunsa kuti kodi tsono ndikakagula magalimoto ukazipeza ndalowa saraniki kodi wama nditafuna kuti ndileke kodi ndiwe ndakhala nayeze adanena kuti ayi ndikakhala naye futa kodi njiro imene umapezera ndalama waisiya ifwa iweyo ukutenga mbali imodzi yopempherera wanthu mchalichi kapena yotsegula machalichi kapena yogonozi mayi ukangugona mzikuchene kwini pasipanyaga ndikuti lolemera kwambiri ndikuti mbali yakukhala iti kukhala imeneyoyo popala anthu ena imawatenga amapangitsa ngozi pa msewu ena amapereka matenda kwa azimayi ena amachotsa mimba ndithu pano iweyo tikaziona kuti zipanga bwanji imeneyo ungachitire adatero nena kwake ndino amati nchifukwa chani kwena zoti ukagone ndi kwini pasi pa nyanja amati chifukwa chani ankati zine yali ndili ndi mphamvu kwambiri zimene Mulungu adandipatsa ndiye ndikakagona ndi kwiniyo ndikuti ndilemera kwambiri ndikuti kukhala ngati unena kuti mphamvu zimene Mulungu adandipatsa zaphatikizana ndi zasarana ndikuti ndipatsa mamiliyoni ambiri zedi ankatero kufotokoza kwake amafotokoza onena kuti ndalama kwanuko zifikamo bwanji komanso malo ake kwenikweni zikafikira pati ankanena kuti ndikakagwira ufawo nkawanena kuti Satanism Illuminati ndalama imene atenga devil ibwezedwe ankanena kuti ati pompopompo zikadzala ngolo pamene padali ufapo ankatero kamba kwake ndikuti nkatene ndalama zo ndikazilenge ndimakagulira zofuna zanga komanso ankati nthawi omweyo galimoto kandipatsa ngati ndalama zokagulira magalimoto ena kukhafuna kwanga koma kandiposa galimoto nkarengera kazi wanga ngati kumudzi kuthuma ndikuti nkapita nawo mtawuni wakatipatsa nyumba imene yodula kwambiri ya mabiliyoni imene tizikagonamo nthawi omweyo mkazi anga ayalo kampanga yani wakamubveka madelede kumuru wake mwati nthawi imeneyi kumene kokweniyo muna ndi foni munawayimbirako mwina achibale kaya munthu wonse udziwana naye kundziwitsa kunena kuti padakale panopa asaranika anditenga ndipo foni ndimayesa imangoyirana ndidayimbira mbale anga amene makhala nayi ntawuniyo nkupezana kuti foniyo imangoyirana yosarani osayankha Sorry, the subscriber you're calling is not answering. Please try again later. Bebani, amene mukwayimbirawo sakuyankha. Chonde isaniso nthawi ina. Ndidadzembira ngati abusa athu imangoyitana osayankha iwacho ndikudapeza kuti nkulango jadatsendembira koma ineyo mpata kuti ndiyankhe umalephera mphamvu zoti ndikagwirire foni pada alibe foni ikalira kuti ndikayigwire thupiri kungoti zimene zikandichitira zinene zonse thupiri limapezeka zonena kuti mphamvu ndidalibe komanso kuti foni yoyirana imapeza kuti ndimakhanga lisindukuva ndimadzalingalira pambuyo kuti olifoni imakhanga limayirana bwanji sidayankha kwapeza kuti koma chimene ndimaletsera kuyankhacho ineyo sindimachidziwa kuti chifukwa chani ayi ndiye kumapezeni kuti pa nthawi imene foni imayirana ulendo wayamba itayirana foni adapezeni kuti aja adadzagwira pasi adadzalemba mawu koma mawuwo adandilephera kuwerenga ndiye ndimazedi kugwira foni
ulendo wachiwiri adangoyimirira poteropo kungoyima njo ndadadza pinyisisa kwambiri ndani kunyisisa kwambiri neyo adadza panga masinya pakajene pamphumi pake foni jandalephera surani kuyankha ndikuti kenakano lapeza kuti takhalakhala ndadza kubwira kuti foni imayirana koma sidarani sidayankha ndadayigwira foni ija kuyimbira chibale yanga ngati menenenamu yosayitana foni ija losayankha imangoyitana nkuona kuti mafoni asamene ndikuyimba aluyirana koma sorani so ndiyankha mkulu anga ili mali uyimba foni osandiyankha mangoyitana bwino mwafotokozana kuti analemba zinthu zimene simunakwanise kuziwerenga mwina kuziona kwanu zilembo zimene zimaoneka pasizo amalemba zilembo zotani zilembo zimalemba pasizo tikazi ngati ndimene zimaonekera zilembo amene amalembera ngati machina aja songo ukalakala osadziwa kuti apapa chimelembachi ndi chani ine ndikangoona kuti mwina akanseretsapo koma adali malemba ndithu ori kine ndadzachionako kuti imene ndazindikirako adali ri ndi o pakatipa adati ulemba pakatipa kudzalemba ri ndi o ukusa kudzalembaso mawena ndende nkara tono mazilembo ezi sindizidziwa koma pakatipa pali ru kwinaku sindikudziwa kuti zora nthauza chani ndende ndikatero mumtima mwanga kamaganiza amaforokoza kuti yoyo uganiza zakuti uganiza unena kuti kodi ine ndulemba zinjani komanso yoyo uganizira amene ankakubatizira ndani abusawa kukuchene kutali chiwanu zimene maganiza ineyo iye amaforokoza zina mwa zinthu zimene munkaganiza mumtima zimene iye amaziona zimene ziti ndi ziti makamaka poyambirira atandiforokozera kuti ulemera kwambiri ine moyo yangu dadzakhazika kuti akumabe ulemera ndani amene sakufuna ine ndikanuyu ndivomera ndiyekenakano kudzadzekazike kuti mzimu wa mulungu utandipeza unena kuti iweyo usapange zimenezi iye adalina kuti ulimese unavomera umati uchirani ujoyina nawo ndi apa bwanji upezeka zonena kuti urani ulukana mumtima mwako mufeze kuti urani ulukana zimezi zikutikedwetsa ine pompano rani vomereza ndedadzarayi ineyo poyamba kuti ati maganizana ali yonse koma mzimu wa mulungu undiletsa komanso sindingachite pano padakupemphera ndakukhulupirira mulungu akuti iweyoru ndi ukhala mbusa posaidwapo pali pano pa iwe ukakhala mbusa udzazene kuti ndikuti zinthu zonse ziyenda bwino kwambiri foyenena kuti ukakamakazaleka marenda munchalichi wapeze kuti anthu aja azikadwala komanso ndi uzikachirisanso anthu ake uri omwewo komanso mmamizi osiyanasiyana anthu ambiri ozikabwera mkatundu osiyanasiyana udzapatsa ndani udzapatsa iweyo kuposa masing'anga onse iweyo ankandiforokozera chonchi mthupi mwangamo imene atandigwira pa chimphumi udadzapezeka kuti ndadzaonetsedwa ngati kuti munthu chalundibatiza kuti ndipite ku Sirani nde ndoma zimegeneza ndibwerera imene ndadzanena kuti akumabe ineyo ndabatizidwa kale mu dzina la Yesu Khristu ndadzalankhula pamene kuti ineyo ngati mondibatiza koma sizirani sizitheka mu dzina la Yesu adadzapezeni kuti akulu mutipweteka zopemphera mu mtimazi zolankhula za mamulunguzi ayi Satana ali nzeru zambiri zedi ori ineyo muzikhulupirira Satana ndi amene akhazokupatsani chuma komanso munthu wopemphera mkwapara ali kuti apeze chuma pamene munthu amene sapemphera chuma amachipeza mosavutikira tere inuyo mukalowa usaraniki muzikhangati mupemphera koma kuone kuti mumtima mwanu simupempherayi mpamene mulemelere mpoti mpamene popo ndiye patatiro paja adapeza zonena kuti kodi akulu inuyo mwativuta kwambiri ndiye pa ndalama imene iyi yanuyi 2100 iyi nditengapo 50 kwacha 50 kwacha imene ndibwerera minibasi ndikatsikira kwa chisapo ndikatenga mzanga amene ndinabwera naye ku nyumba kwako ndiye tikakarero tikakupeza ku nyumba kwanu kumene ukafikire kukwelera 3 kugeri nambala ndikumene tikakupeze tikakakupeza ndikuti ngakhale ukana panopa kumene kusukarani sukakana chifukwa tikabwera onhoraru ndikabwera ndiye zangayo pulasikwini yopasipa nyanjayo oriwe ngati ukana lero koma ukagona naye pameneyo ndezikatero pachidapeza zonena kuti tidadzanzindikire kuti tafika sopa chani msewu muja ndikuti magale morarani alodutsa adadzanena kuti tsone nditiro mundurani ndilupiraro koma tikupeza ndedati komene mundzina la Yesu simundirani simundipeza ndetso pano kudapeza kuti terero pachene ndanyamuka nkupita kwa mkulu wanga kumene kuyedya fili kuja ndadandifunsa kodi akulu momwe mwachokera mmawa mnali kuti ndamuwuza akuti koma ine ndayesa foni malonda mbirimbiri ndimayirana osayankha bwanji ine nkuti inenso lumayembaso foni kwa inuyo koma simumandiyankha chifukwa chani akuti naye koma mtima ngawo kuti ndiyankhe foni ndimalephera mateka uyigwira koma kuti ndilere pa okay tubiri mandikaniza komanso manjenjemera ineyo ndiye kuti kudapezeka zonena kuti nditanyamuka ndiloko kunsewu kumene tidasiyana ndi munthuko iye adatenga 50 kwacha nkundisira 2000 50 kwacha yanga ndiye adati ndipita kwa chisirapo ndikatenga mzanga ndiye ndikatenganso ndi kwini wapasipa nyanja amene iweyo ukudzagona naye pafute pasafute mu tsiku la lero ndiye nditanyamuka kafika kuyedya fili kuja akuti ayi ine mphamvu zoti ndigwirire foni ndipangire okay mnalibe tsono bwanji okuti ayerere mali ndayigwira foni kuti ndilinepa okay ndimalephera ndenani kuti aja bwino ndetse wanu ulepezene kuti
tidagona ndena peza kachituchuka baibulo kadali kulembedwa Yohane 15 ndikudapezeka zonena kuti pakati pa usiku ndagona anthu aja adabwera ndikudapezeka anthu aja adafuna ndigwire ndene ndadzapemphera chonchi kudapezeka zonena kuti anthu aja adadzagwa adadzomba chani chikupa ndikuti kwini ujankhulaninso nkuthawa ndepena kano ndazetitsimuka ine tititi ndadziona mkulu wanga arani alubula pamphasa bwanja akulu adangudzuka panthawi imene ankabwerayi ngati kwiniyo mmene amaoneka openta kwambiri milomoyi tsitsi lake limafika m'mawelemu adali wantali oche pathupi koma amaoneka ngati kuti mbuu pang'ono moruwirira koma nyamarawo amaoneka kuti avala zofira zokhazokha ndikudapezeka kuti ine pamene ndachapemphera kupemphera kwake ndimakumbukira ndaganira kuti mu dzina la Yesu sizingateke mu dzina la Yesu anthu ake adadzanyamuka mkomba chikupa mkugwa kwini uja nkuthawa kulanga uja ndinadzamufunsa akulayi ndinaona anthu raru wamkazi mmodzi anthu amuna awiri ndiwo nkandikoka wina adandigwira muruwu mzimayiyo ndikuti anthu amuna waja adandigwira mwendo wina awina mwendo wina nkumandikoka iye muja ndikalira muja ndiye ndidanyamuka kupita kumudzi